Club Junta, building better Africa. Amalawi ambiri zulo anagwidwa tsemwe, ambiri anali shocked ataona makompyuta akalekale, ataona azigogo, ataona anthu otchuka akale. Nthawi imeneyo tili ana amene tinkamva pandale akulowa mu chipani cha MCP zulo, ndipo anthu ambiri anali atagwidwa mantha komanso kudabwa kuti akodi zimene zikuchitikadi, anthu amenewa akulowadi mu chipani cha MCP. Makamaka nthawi ino pamene ndalama zaphweka, tinanenapo mbuyo mukunena kuti ngati kuli chipani chimene chaphweka ni ndalama, kuba ndalama kumagula anthu, pakali panopa chili pa shopping spree, ndi cholinga kuti chifufute mbiri zawo zoyipa. Makamaka akumapeza anthu amene ndi osowa zochita, anthu amene anatha pandale ndipo agudwa, ndipo akugulabe ndipo sanati. Ambiri samakhulupirira. Ambiri inu mmationa ife tikamalankhula, kapena ine ndikamanena paja mmanena kuti ndiye watikuferanji wa drama, amene mmandisatira bwino kwambiri. Tapita mu audio yanga ya pa 3 Seputembala, sikuti tundikale tiyayi, mupite mu audio ya pa 3, silero ndi pa 16, ndiye mungochosera 16 iyo muchosereko mupite paja pa 3 Seputembala. Zimene zachitika ku msonkhano wa MCP ku Lilongwe, ine ngati profeti otumizidwayo, amene ndili the last man standing in terms of when it comes to issues of activism, tinaziona kale, ndipo ndinanena kale ku mtundu wa Malawi pa 3 Seputembala kunena kuti inu azipani zosusa makamaka a DPP, samalirani anthu anu agudwa ndipo akulowa posachedwa pompano ku chipani cha MCP. Ndinanena zimenezi, koma ena tikamanena amaona ngati ndine wa drama. Zimene ine ndimalankhula zimakhala kuti ndi zinthu zokuti tazichita find out kale, tachita research kale, ndipo ndi ma issues eni amene ali pa ground. Tikamakuuzani kunena kuti inuyo a opposition musamale, mmaona ngati ineyo ndadya chamba kapena ndikufuna kuti munipase ndalama, koma izi kumangokhala kukuchenjezani, motero kuti anthu amene alowa zulo kuja kumachedwa ku msonkhano wa MCP siokhala jatiyayi. Akubwera ena ambiri, ndipo alipo ochokera mu zipani zosiyanasiyana, makamaka zipani zija zotchuka ngati DPP, UTM, komanso ndi zipani zina zambiri. Motero kuti ku UTM koso mukuyenera musamale kwambiri, makamaka ndi ma presidential candidate. Pali presidential candidate wina amene ali ndi maplani ndipo agwirizana kale ndi chipani china kunena kuti akangowina ku convention ya UTM, chipani chija chikupita pa 280 miliyoni. Chipani chija akuchigulisa chifukwa candidate amene ngongoleza mpana kopsa, ndipo chipani cha Saulos Chilima chikugulisidwa siku limene ati angowina iyeyo. Candidate ameneyo akangowina akuchigulisa chipani chija 280 miliyoni. Tamangani. UTM chija chikupita posachedwa pompano. Izi timanena ine ngati profeti amene anthu samandikhulupirira, koma izina zitimachita kulota. Choncho tapita ni mu audio yanga ya pa 3 Seputembala, nde mukamve kumapeto zimene profeti wanu, profeti Winiko adanena. Malawi munomo tikapusa siku lina muzagulisidwa, ndinanena kale koma ambiri simamva. Ndikufuna ndikuchenjezeni inu a MCP kunena kuti ngati mmapanga zibwana
ndi anthu ena amene amazinamiza kuti ndi ma-activist, ndiye muzipanga zibwana ndi iwowo. Musamapange zibwana ndi ineyo, makamaka media timu yanu ya MCP. Ndikuthani nonse mmodzi mukapanga masewera. Ine ndalimbanatu ndi apolisi ku area Sate, ndalimbanapo ndi anthu woopsa iniyo mwachepa kwambiri. Izi zomatenga nkhope yanga ndikumalemba zinthu pa Facebook, zikumalemba m'maforamu mwanu kuti ineyo ndine Boni Kalindo ndipo ndalowa MCP, ndikumachita comment ngati ndi ineyo ndimutayikapo nkhope yanga zitheretu. Ndikufuna ndikuwuzeni inu a secretary general wa MCP, ndimakupasani ulemu koopsa chifukwa cha background yanu ya inuyo ndi ineyo, koma muwauze anthu anu za uchisiru sindimafuna. Zomatenga nkhope yanga ndikumalankhula mawu pa Facebook, kumalemba zinthu ngati ndikulemba ndi ineyo zitheretu. Zulo munali bize pa forum yanu ya MCP forum imene kuchedwa choncho munayitchula kuti MCP ndikuyikapo zina langa, nkhope yanga, pamene pajapo ndikuyikaponso nambala ya ku South Africa, koma amene akutumiza zina yake ndi Maliko khandi Mako F. Musamalire kwambiri. Ine sindili ngati manyaka ena ophweka omanena kuti ati basi mama wandapita uku siku nina ndapita uku. Ayi, ineyo ngati ulamanena kuti ati mbewa zikasowa manona ndi aswisiri, ine siningalowe chipani cha MCP. Ndipo Amalawi ndafuna ndikusimikizireni propaganda imene akupanga MCP aziyatola omwewo amene amaenda nawo na agulawo. Inewa will expose you. Ndikuziwa ma secrets anu woopsa, ndipo mukapanga masewera ndizinena imozi. Manimvesa zonse zimene mukumangirana ma filling station, zonse zimene mukupereka ndalama ku kampani ena ya ku Mozambique imene yagula kale ma truck matankala okwanira 300 kuti muzimangirana ma filling station munathenjemu, zonse ndikuziziwatu. Nangokhala phe kuti milandu ina ndi ina iyambe, koma ineyo sine opusa. Ayi, ngati mmapanga zibwana muzipanga ndi omwewo. Ine ndili ndi Amalawi, ndizafa ndi Amalawi, koma zokuti muzipanga propaganda ndi ineyo ayi, mupange ndi anthu ena. Pakana wina wache analephera ku convention amene ankapanga matama kuti iye ndi strategist. Lero ndi amene akumatenga chithunzi changa ndikupanga mademo a alubino, ndikuchichita atachi ndikumagawa kwa anthu manena kuti uyutu akubwera tamuweza. Ndipo mukutumiza pakana anthu opemphera kuti azindiyimbira ine mafoni kuti ndipite ku MCP. Ndafuna ndikupaseni an early warning kuti ine ndi the DC. Mwana woopsa kwambiri sinemaopa munthu wina aliyense. I will expose you. Ndipo iweyo bishop amene wapasidwa ndalama, kandi we prophet wapasidwa ndalama kuti undiyimbire ine foni, don't dare do it. Ukangoyerekeza kundiyimbira foni kuti ati ndikabwere ku office kwako undipase ndalama, I will expose you. Ndafuna ndikuwuziretu, and don't even try it. Ndipo ma business yako shade deals zako zimene umapanga zako midima ndikuchita expose. Ineyo sine munthu wache. Ukamufuse uja nthawi imeneyo, ukamufuse amene anapangisa kuti uyaluke uli maiko ena, ukamufuse ameneyo amene ujatu alipobe. Ndipo zonse zimene za iwe nimaziziwa zonse za ma business yako nimaziziwa. Ndipo ukangoyerekeza kundiyimbira ine uziwe kuti wathera pompo. Ine osamapange nane masewera. Ndipo mukafuse anyamata anu amene mmatuma kuti azipha anthu muziko muno, mukawafuse kuti Boni Kalindo ni ndani. Akuwuzani kuti amene uja ndi woopsa kwambiri. Ndipo mukapitiriza kumatumiza anyamata anu kuti azipanga zopusa, azipanga tera muno Malawi, mmozi azipita. Kuose kumene mmapita kwa asinganga kumatenga mankhwala kuja, zonse ndimaziziwa atu. Zonse ndalama mmene mmapereka kuti muthane ndi Boni Kalindo angofa muja, zonse ndimaziziwa atu. Ija telefoni wina nzanu amayimba uja wafa makutu uja, zonse ndimaziziwa. Munayimba foni kuona ngati mukundiyimbira ine, komana kuyankhanisi ine. Nambala yanga inapita kwa munthu wina, ndipo tikunena pano unapwetekeka mukhutu sumamva.
ine zonse zija ndimaziziwa. Ndiye mukamapanga zanu zachibwana pamene mukukonzekera kubera zisankho za 2025 mupange ndi maactivist ena, mupange ndi atolankhani ena, mupange ndi anthu ena amuzipani osowa zochita, but not Boni Khalendo. Mmene alili mavuto a Malawi ine siningalolere ndipo sindizapanga kukajoina chipani cha Ndale, sindizapanga kukajoina chipani cha MCP. Omwewo amene mmatolawo akhoza kumapanga, koma ineyo ine ndine opserapo kwambiri. Pamene mafilimu anu mukupanga, madili anu mukupanga omafuna kuti muzizunza Malawi, ineyo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti nthawi yanu yasala pang'ono. Ndipo mutapanga madili otani, mutabweresa ziwembu zotani, anthu okuti azipha anthu, pamene mukukonzekera training ku ame, kuja kumachedwa kusalima kumafco, kumene mwatumiza asilikali akuphunzira kumene koko kuti azabere zisankho. Zonse zijati kuziziwa, you are just wasting time. Ngati mwakumana ndi opposition yopusa, mukumane ndi opposition yomwewo, komano musamalimbane ni moyo wa ine. Ndafuna ndikuuze na strategist komanso mkulu wa media team yanu ya MCP kunena kuti this should be the last time that you are doing this nonsense, and you must stop this immediately, otherwise you will face me, and it will not be good for you and for your family. I'm just warning you that you should stop this madness. Ine sinimapanga zopusa iyaye. Amalawi alipa mavuto opsya. Ndipo zimene zikuchitika Malawi monomo ukamaona ati zisiru zina zache zikukalowa MCP, umangoziwa kunena kuti Satana anayendadi wa mapazi kuchokera kunsanje kukatulukira kujitipa ndikumapita mu Tanzania, kumene koko mapita maiko enawo. Chifukwa siku la lero ngati kunali chipani chimene anthu sanayeneye kuchilowa, ndiye cha MCP cho chimene chazuza anthu pena paliponse, bi wa business, bi wogwira ntchito mboma, aliyense ana asukulu akuzunzika kopsya. Ndipo nimadabwa kuti kodi anthu timaganiza chani, koma ine matha kumvesa kuti umphawi ndi woopsya. Umphawi ndi woopsya. Andale anachita create umphawi. Lero Amalawi ni mabeggars, agalu amangodalira basi ndalama 2,000 ya kunsonkhano, 3,000 ya kunsonkhano, basi kumaoneka ngati aja andale aja ndiye madolo. Kholo la nzeru limamphunzitsa mwana kuweza nsomba, kholo la nzeru silimamphunzitsa mwana kudya nsomba. Amadziwa kunena kuti ngati mwana isi ndimphunzitsa kudya kuweza nsomba, ine ndizakamwalira azavutika kwambiri. Andale akuno ku Malawi safuna kuwapasa Amalawi zochita kuti azitha kuziyimirira paokha, koma mmachita create environment yokuti anthu azipempha. Ineyo ndimamva chisoni kwambiri muziko lathu la Malawi. Anthu ambiri akukavotera mu umbuli chifukwa chosaziwa, chifukwa chosusuka. Kususuka ndi ma 2,000. Kumuona nzimayi wokuti ndi wokongola ali ndi kuthekera, koma basi kuvala uniform ndikumakadikula kunsonkhano chifukwa cha 2,000. Kuwaona anthu ama degree yawo basi nditu kukhala nditu I don't understand. Kukhala ndi nthawi nditu yomakaononga nthawi kuchipani. Basi kumene kuchako basi manjalende kumalankhula zopusa bambo wake wana chifukwa cha 2,000. Ine zimenezo siningapange. Tikufuna Malawi wabwino. That is why tikufuna kuti the young generation should wake up now. Young generation muziganizire. Awawawa nthawi yawo inatha azi akulu wawo, nthawi inatha yawo, koma iniyo basi muli basi ndevu pepe ya veka ndikumaka achita support, ndikumaka apha anzanu achinyamata, umapha anzanu mu generation yanu, generation yonena kuti unayenera kuzilamulira nokha. Ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri Amalawi. Ndiye olo muzichite penti white kulankhula pa misonkhano ate za kuchikangawa, za imfa ya Chilima. Ife tikuziwa that is crocodile tears. Nthawi yanu yatha ndipo chimene chijamupita nacho posachedwa. Boni Khalendo. The DC
mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, South. Club Junta, building better Africa.